KS Len Channel panin ah khatvei muak kik le lang lei tuni-in ah i gensuk ding leitung thuthang le a Zogam sung a thupiang pawlkhat mate i theih sunsun tawm khat gensukna nei ni. A masa in ah i gen ding leitung thuthang a pen Sen le Taiwan a galvai a pen damdam in ah kinehna om tektek hi ci-in ah media pawlkhat in a genna nei maw. Leitung bup in ah hih Sen le Taiwan kikal pen a lunglut loh laitak a dang galvai tampi tak mate Israel, Syria, Ukraine te tua teng pen USA ci ni mate lungsim ah tua teng a kikoih laitak in ah a Sen in ah Taiwan pen hong la vat kha thei ding hi cih zahdong dinmun a tung thei ding hiam cih, Sente in ah pen Taiwan pen a lak sawm hi ding hiam ci-in ah a ki-upmawhna pen bang hang hiam cih leh tu-in ah Sente in ah hih a Taiwan te tuipi lamah pen galkap tenbaw 90 val bang puak uh ci maw. Paisak in ah tua bek tham lo hih galdo thei ding mi limlim a tula sim mate mi bekbek pawlkhat zong paisakna hih Taiwan lamah maw paisak hi ci-in ah kigen ta hi. Tua ahih manin ah hih vai a pen den a gensa mah bangin ah mipi in ah a dang galvaite a lungsim vuah le amau a dang ngaihsutna a neih laitak ci nei mate hih Taiwan le i gennopna pen Taiwan le a Sen ta dihdih pen a kuaman a lunglut loh laitak in ah a Sen in ah hong vik phei giap kha thei ding hi ci-in ah a kigen maw. Nung in ah zong kei i thugen ci ni i gensa hun sungah i gen khit ah bang gen ka hiam cih leh themkhat gen kik le hang. Hih galkap a bu khat maw, hih US galkap bu khat in ah bang gen ngei hiam cih leh mi khempeuh in ah a dang lungsim a dang hih galvai dang ei ta leh hih US kitelna vai hun sung in ah kuama i lamet loh laitak in ah Sen in ah Taiwan pen la kha thei ding hi. 2025 sung pen Sen le US pen kikapna om thei ding hi ci hi. Hih US le Sen kikapna om thei ding cih tak ciangin ah Sen in ah Taiwan la zenzen hi le pen US in ah Taiwan a huh loh phamawh maw. Tua ahih manin ah Sen le US kido kha thei ding hi, galvai ah lauhuai hi, kiginhuai hi cih dan in ah a gen ngei, gen nga nei ngei maw. Tua hi in ah hih vai ah hih galkap bu a US pan a bang gen beh lai hiam cih leh hih galvai pen bangmah thu le la hong pian ma in ah huhhuaite thauvui thautang a kipan a huhhuaite pen huh hamtang kul hi. Kido kikap khit ciangin ah bangzah takin a i huh zongin ah baihpak nawn lo ding hi ci maw. Tua hi in ah hih vai ah bang kian Ukraine le Russia vai ah ei bangci dia tun US in zong tampipi huh ei maw, Biden i thupiakna hangin ah. Tua dan mah in ah kido kikap khit nungah tampi tak i huh zenzen hangin ah hi in ah galdaihna piangsak lo zaw hi. A cil a phat panin ah galvan na sia le i huhhuaite huh in hi lehang pen a dote lam panin ah zong khauh pai ngam lo, nasia takin a tang ngam lo zaw ding hi ci-in ah ama i muhzia a genna om maw. Tua hi in ah tu in ah zong Taiwan in ah zong pen US te kiangah a billion a thautang, thauvui thautang a kipan thau tuamtuamte zong lei in ah a vekin ah Taiwan tung nai lo hi ci maw, pia gai nai lo suak ve US lam panin ah. Tua hi in ah hihte mahmah zong puak mengmeng a hi thei bangin ah om ding hi a ci maw. Tua ahih manin ah a Sen le Taiwan pen bangci ciang hong tung thei ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah khat hong suak ta hi. Philippines le Japan in ah zong pen hih Taiwan pen amau i huh zawh zah in ah huh ding cih pen lametna om hi ci maw. Amau Philippines lam panin ah zong a gal huh ding Kawlte pau le sitku a pai theih loh nading a dal nadingin ah zong amau dal theihna lampi nei suak ve maw. Tua hi in ah hih Japan lam panin ah zong amau dal theihna amau lam pan mate hih a diakdiak tui lam panin ah pai gal huh dingte zong pen dal theihna khuan dal theihna lampite om hi ci-in ah media lam panin ah gen maw. Tua hi in ah hih nunga gensa Taiwan pen Sen in ah a la thei ding hiam, la le bang piang hiam cih i gensa thu le la mate a gen, i gen khit a a gaite in ah thei ni in ah hih Japan zong pen amau a galpi nihna khit zawh mate a nuhmyu bom tang khat hangin ah tampi tak galvai ah pen dai mahmah ci ni maw. Tua hi in ah tu lam ciangin amau galvai lam ah khauh pai kik sawm ci ni. A mi gam dan bangin a nasia takin a kigin luatna cih bang kigen lo hangin ah tampi tak kigin in a kigen maw. Nidangin ah galdo nawn lo zah dong dingin ah a gensa uh hi mah leh hih Taiwan pen Sen in lakha zenzen hi leh Japan a dingin a zong pen galvai ah lungmuanna om nawn lo ding cih mukhol uh ci ni maw. Tua ahih manin amau zong a galvai ah pen USA te thautang thaute lei in ah amau zong kisinna zong nungin ah a nei ziahziah ta maw taw. Tua hi in ah hih Sen in ah Taiwan la zenzen hi leh pen ahi a US in ah a huh theih, Taiwan a huh theihna ding Japan panin ah nuam takin a kap theihna ding lampi om hi ci maw. Tua hi in ah hih Japan le USA zong nasia takin amau kilawmtatna a nei uh hi in ah hih Japan gam panin a kap zenzen hi leh Japan te kap ahi zenzen lo hangin ah a Sente lam panin a zong Japan zong suphei mai ding cih pen ti ciam mate amau gam sung pan kikap cih om mawk hi leh pen tua bel theihsa tek ci ni maw. Tua ahih manin amau pa nuam kei ta leh US in a huh nak leh amau zong a lulu a mate Taiwan lamah kihel loh a phamawh limlim ahih manin amau tua hangin ahi galvai lamah zong kiginkholhna zong tampi tak nei maw. Hih Taiwan galkap mangpipa lam pan mate galkapte lam pan a bang gen hiam cih leh hih Sente in a pen a galvai uh khan mate galvan a kipan a mi mahmah zong khan bek tham loh a hih van lam panin a zong mate Taiwan gam lamah pen hong lengsak uh hi ci maw. Tua ahih manin hih Senten pen amau nidang pekin a mate hih bangin ah a hong do thei ding uh hong cih zah khopin ah amau i Taiwan kimkim ah gal kisinnate a kipan thautang lotnate zong a nei ngei maw. Tua hi in ah tu in hih bangin ah hong hih phengphang kik mate Sen in ah Taiwan la ding cih gal kiginna hong la ding hi ung cih muhsakna bang hong suak to ta kei maw tu in ah. Tua ahih manin ah la pah in ta cih ahi lo hang pen lunghimawh huai mahmah ci ni maw. Hi in ah hih galkap Taiwan galkap mangpipa lam panin ama i genna ah pen 1996 khit zawh tua khatveina galvan gal pen hih zah takin hong behlap pen tua khatna hi pan ci maw. Nidangin a zong a paisak ngei ci ni mate kim a pam a omsak ngei hangin a tua zah ta in ah nasia takin ah ena piah ci ni maw Kawlte pau leh acid ena piah in ah hong om pen tua pen a khatveina hi pan hi ci in ah genna nei maw. Tua hi in ah tua lunghimawh huai i cih mah bangin ah hih nasia takin ah nunga gensa mah bangin ah kido kikapna hong om zenzen takpi leh pen galpi thumna pen hih Russia le Ukraine sangin ah piang baih suk kha thei ding hi cih i genna pen tua maw. Hong la takpi hi leh pen Japan a kipan mate Philippines le US pen amau kipumkhat in ah a dingkhawm pah kha thei dingin a ki-um mawh maw. A diakdiak Japan le Taiwan, US tua teng phadeuh bang bel thakhat in ah gal nang khawm dingin ah a ki-um mawh a kilamen maw. Kum 20 val sungah pen hih bangin ah a khatveina hong suak mate dinai gensa. Hih bangin ah Sente lam panin ah gal pen sit ena piah i cih dan mah in ah. Tua hi in ah hih a pai pongmawk in ah a kileh phangphang cih bang hi lo in ah hih galdo sen mate kido ding a le sang kido pah theih sen dingin ah amau gal kigin zia om hi ci maw. Hih a galkapte a kipan tenbawte vanlengte i om zia pen galdo pah sen dingin ah amau i biuha suak ve. Tua danin ah om uh hi ci maw hih Sen galkapte pen. Taiwan te lam panin ah zong amau hih bangin ah Sente lam pan mate neh hih Taiwan pen neh tektek in ah amau i bangci dia galvai piang theisak ziau zah dong din hong neh a le pen amau a kap thei dingin a kigingsa in ah om hi ci maw. Tua ahih manin ah Taiwan lam pan zong amau etcikna neih gige laitak mate. Hih kan hong khen peuhmah le kap ding hi hang cih zah dongin ah a kigingsa in ah Taiwan lam pan zong amau mansa sitset in ah om hi ci maw hih a media lam panin ah a genna vuah. Taiwan lam panin a genna vuah pen hih bangin ah Sente in ah mate hih galvan a tenbaw a mi ngiat mahmah zong pen a hih bangin ah a mun la ci nei mate mun a lak nading uh pen kha nih sung bang hun pia in ah hih bangin ah a om uh hi ci maw. Kinak gin mahmah suak ve kha nih sung bang. A hih danin ah pai ding, hih danin ah om ding hi hang cih kha nih sung hun la in ah a om uh hi ci-in ah Taiwan lam panin amau genna nei hi. Sente lam panin amau dena i gensa mate, hih biuha pen nasia takin a suai khol ci ni maw, kha nih val bang a suai khol na vua pen a dang tua bek hi lo. Hih Japan hi ta leh, a Philippines hi ta leh amau hih kido kikapna Taiwan la hi le hang kua teng in hong huh, ei hong kap beh thei ding a, hihte pan en bangci dal ding mate, diak Japan maw, diak diak Japan, Japan phadeuh bang ah amau Japan gam sungah USA te i gal van honpi khat omna zong om, hih panin amau hong kap le bangci na dal thei ding hiam cih zah dongin amau soihsa ci di a, kigingsa sitset le gal dal dan ding khong mate. Tuate na leng zong pen sin sitset sa in ah amau kigingsa in ah om uh hi ci maw, Sente lam panin ah. Sen kumpi Xi Jinping in ah aman hih Taiwan pen bang hang a hih zah takin a la nuam hiam i cih tak ciangin amau nidang in ah Sen khut nuai mate, tua hi in ah amau tun gam khat in hong din tak ciangin ah Sen tawh sangin ah a US tawh kizopna pen nasia takin a hong nei zawk tak ciang a Sen zong pen lungkim lo ci ni maw, tom in ah. Tua hi in ah Sen in ah pen a ko khut nuai a om kik un a ci maw, kei ve. Mi khut nuai, amau khut nuai a omsa khat pen mi khut nuai ah om in ah amau tawh kigamgi zawng mate, amau gamgi, amau gam sung ahi ngei, amau gam ahi ngei khat pen amau kiang pan a suahtak tak ciangin ah a mi gam dang va bel cih amau deih lo maw, hih Sente lam panin ah. Tua ahih manin ah hih Xi Jinping in ah ko khut nuai ah hong om kik un a ci ahi ve. Tua hi in ah hih om amau lah Taiwan lam pan lah amau gam khat a ding khen ahih mah bangin ah hong om nuam tuan lo ding. Hih bangin om nop kei uh le pen galvai thauvui thautang mah tawh kihih kul ding hi ci-in ah hih Sen kumpi Xi Jinping in ah aman a gensa maw. Tua hi in ah Taiwan in lah amau i cih mah ci suak ahih mah bangin ah tua hangin ah Sen lam panin ah zong a lak ding cih pen a tichia zawsa maw, tuta bat le pen hong la kha thei takpi dingin zong a ki-um mawh hi maw. Taiwan zong pen amau a US lo a pen bangmah hi zo peuhmah lo ding mate, US i huhsa bek mah tawh a hih galvai lam ah pen amau kimuang ci ni maw, kimuang cia hong kap un lau keng cih bangin ah gen ahih pah sam lo hangin ah US lam pan zong amau hih galvai lam ah pen amah khan ci ni maw, hong huh ding hi ung cih bangin ah amah khan zong a pia ngei hi ci maw, hih Taiwan te pen. Tua hi in ah kido kikapna om taktak le pen US in huh ding cih bel tichia mahmah hi lel maw. A huh, a huh kei tam maw cih ningnong cih bang hi lo in ah a huh ding cih pen a tichia mahmah hi ci. Taiwan lam panin ah zong amau Sente mate hih bangin ah galvai ah pen kido kikap theih nadingin ah omdan khawldante pen hong nei kei un mate. Ko tungah bangmah hih kei un ci-in ah warning pia ci di a, theihsakna zong a Taiwan lam panin ah amau pulak khiatna nei uh hi ci. Tua hi in ah hih galvai pen lauhuai sim tham khat hong tungto in cin maw, hih bang hong bat a le pen bang hangin ah Sente pen Taiwan la ding hiam i cih gengen sa mah bangin mate, tu in ah amau a kim a nai ah om ziau cih bang hi lo in ah kido kikapna dingin ah mate biuha hoih tak suai in ah om ta uh ahih mah bangin ah Taiwan kap takpi ding hi cih a ki-um mawh ta maw. Tua hi in ah nung hih galvai Sen le Taiwan pen kikap le galpi thumna piang ding cih i gensa om mah bangin ah kikapna nei lian le pen US tawh kiviak loh phamawh ding maw. Tua ahih manin ah hih galvai pen hong piang kha tam maw, tua ciang bek tawh hong khawl tam maw cih a kilunglut mahmah laitak hi in ah Sen in pen la ngam lian nai kei le kilawmsa ing, ahi zongin ah gen thei om kei maw. Ahi Sen le Taiwan vai pen tua zah tawh khawlbawl phot ni inla. A nihna ding i gen Sen vai pom khat gen suk lai ni mate. A nungzan hal maw khat ah i gensa mate, Sen in ah pen hih Kachin Pyine sungah mate lei sung sum piang mate amau i company ci ne tawh tom gen ziau le hang. Tuate pen Kachin Pyine, Kachin AA te in ah, Kachin galkap KIA te in ah amau la phei mang maw, hih Sente nasepna pawlkhat. Tua lak pheihna hangin ah Sente pen zawm zo ding hi kici maw. Tua teng pen a Sente zong nopsa lua. Tua teng KIA lam pan amau a lak phei mang tak ciangin ah a Sente in ah gamgi teng a khak mang maw. Tua a khak zenzen hang Kachinte a patau vet lo maw. KIA te lam panin amau not vo lang khak le lon cin, amau lam pan zong khak kikna ci di a, a lang le lang kikhak tuak suak ve maw. khat bek in a khak kei lo in a, a KIA lam pan in a zong amau gamgi teng zong khakna nei hi ci maw, a hong kik, hong kikna nei lian nai tam bel a thei khang in a. Hih Kachin ten a hih Bhamo ci in a, Bhamo maw, tua sunga amau tua miuh teng ci nei mite gamgi teng a tenna, a teng paihna hang in a, hih Sente pen a bangzah takin a heh ding hiam? Heh cih ciangin amau nasepna zom thei lo ahih mah bangin a, hih Misia Tatu ci in a, tuate pen den a gensa mah bangin a mate, Kyaukme tui nam ci nei, hih lei sumsum piang ci nei maw, tom in a, bangteng bangteng piang hiam cih kician setsat in a bel thei lian khang in a, Kawlpa Misia Tatu ci in a. Tuate pen amau, tua gensa mah bangin leitung bup a mate, Kawl, Sen gambup cih bang hi lo mate, Asia gambup cih ciang, Asia gam sung teng cih ciang hi lo. Leitung bup 50% a pianna mun ahi Bhamo sungah Kachin Pyine-te, KIA-te i lakna mate, KIA-te i tuna amau teng paihna ci ni maw, tua hi in a, hih 2020 tukum January kha pan in a, August kha sung mate, kha giat sung in a, hih Sente lam pan a, Sente in a puakkhiat ci dih a, Kawlgam lam pan in a kizuakkhia ci ziau ne, tom in a tua ten a dollar tan 600 val bang pha ding hi ci maw, tua zah tak a man kha giat sung in a puakha cih pen bangzah takin a man pha ding hiam mate. Hih zah takin a manpha a lei sumsum piang ci ni maw. Tuate pen Sente lam pan amau bangzah takin a hih KIA te i huam sung khut sung a tung ta hih manin a hih Kawl mangpipa pen bangzah takin a heh ding hiam mate, heh mahmah ding maw. Sente a dingin a bangzah takin a deihhuai ci dih a, bangzah takin a thupi hiam cih le pen hih a mang a Kawlpa in a pen Misia Tatu mate ci in a, hih Mangten a tu koi in a pen a Mangpau in a maw, REE ci in a, tua hi in a hih leisung sum piang ci ni mate, tawpkhakna REE i cihte pen a bangzah takin a Sente a dingin a, hi ta leh leitung bup a dingin a, a thupitna 50% bang a pianna mun pen hih Bhamo Kachin Pyine huam sung, tua sung hi mawk ahih manin a, Sente in a, a bang ding a zang a mate, hih zah takin a manpha hiam? A kha giat sungin a dollar tan 600 val bang a thuat khakna mate, hih zah takin a man a nei Misia Tatu REE pen a Sente na bang ding a zang hiam mate, leitung bup a pen REE a thuat a tam penna pen Sen gam hi ci maw. Tua khit tak ciang Brazil. Tua ahih manin a hih REE a thuatna pen Sen gam a cih zenzen uh hangin a tam thuatna hih Kawlgam a tawh a kigawm ciang hi kha thei ding hi kici maw. Tua hi in a hih Kawlgam a pen amau Kawl a tawp, Kawlgam a bangma kizang thei lo ci ni mate, Sente na deih mahmah hih REE pen en amau bawl khit ci ni, hih REE tawh na a bawl khit tak ciang a kilei zaw maw. Hih REE tawh bang teng kibawl thei a, bang dan in a manpha hiam cih tawm khat gen suk hi lehang pen, hih REE pen tua set van, set khempeuh ci mai ni. Tu hun tak ciangin a phone hi ta leh, a tuamtuam mate, set van limlim ah, thupi mahmah a kituat ahi microchip a kici mate, tua pha lo in a bangmah a kisem thei nawn lo. Technology a zong a nasia mahmah mate, hih microchip pha lo. Na dang a tomin gen leng a seti khuak cih zah dong na tuat ziau ni mate, seti khuak dingin a kizang ci ziau ni. A tomin a kician sitset lian in a ei zong a kan lianna nei khang in a maw. Bangzah takin a thupi hiam mate, set khat tungah thupi mahmah microchip hi ci maw. Tuate bawl nading a pen hih REE mate, Misia Tatu te pen a pha loh, a kiguan loh phamawh hi ci maw hih. Tua ahih mah bangin a hih tun tak ciangin a leitung khantoh zui in a pen hih technology nipi ngia lam a pen hih Sen lam pen om minthang leh a khangto mahmah gam khat maw. Pilna lam, nipi ngia lam limlim mate, set van limlim ci ni. Tua na, tua sungah pen hih Misia Tatu, REE a pha lo a pen bangmah kisem thei nawn lo hi ci, kisem thei nawn lo i cih tak ciangin a, hih nipi ngia lam, hih pilna lam pen a khantoh zui a hih REE Misia tattute pen kiguang ta suak ve maw. Tua lo inah bangmah mite kipha zo nawn lo. Sente pen nasiatakin amau pilna khang mahmah inah hih Misia tattu pen amau a ding inah, hitaleh a leitung gambup ci mai ni mete. Sente i gen zawk deuhna pen amau leitung bup a a uk nuam mete, hih nipi ngia lam a sensang ding a ut pen gam khat, US te nuai ah Sente pen hih hangin a tampi tak zawm lawh kha thei ding hi a kici mete. Amau i nipi ngia lam pen zawm tuam pah veva ding ahi zenzen lo, amau i kisap mahmah khat pen a ngah nawn lo mete. Mun 100 a gentehna in mun 5 pan a ngah kum siminah amau i kisap zah a ngah den hi mah leh tu-in mun khat hong heu ta ahih maninah amau nasep dan pen an hong vang tuam ci di a, lemlohna pen hong om tuam kha thei ding hi a kici maw. Tua ahih manah hih a van limlim ci nei set van, a sensang mete mawtaw bang hileh a hawl om lo cihte pawl khawng a zong a kizang hi ci maw hih microchip te a pau loh phamawh inah, Sente inah bangzah takinah a Kawlgam hi dan inah, Sente inah Kawlgam pen hi dan inah amau i husa bang hang inah Sente inah Kawlgam pen hong vei ci di a, amau hong pauan ci ni maw. Pauan cih tak ciangin amau khutnuai kihi tuan lo napi in galkap mangpipa pen amau huhsa ahi gai pah zenzen lo hang inah a galkap mangpipa dingin a zong amah i sipuazi pen Sente mah hong suak. Ahi Sente lam panin a Kawlgam sungah amau i deih mete. Ahi i gen pen Misia tattu bek hin a dang tampi tak zong om lai dei ve. A gas te mete. Tuate a kipan amau Kawlgam pen amau a dingin a sipuazi a zuak kikna hitaleh a lakna hitaleh amau a dingin a mun hoih mahmah khat Kawlgam hong hi maw. Tua hih mah bangin a Sente pen hih zah takin a Kawlgam pen hong buaipih ci di a, Kawlgam mangpipa, Kawl galkap mangpipa pen hih zah takin a panpihna pen hih hang teng mah hi maw. Amau gel a sipuai uh pen cian lua ci ni maw. Tua hi inah mipite in ang zo le zong Sente inah a luak kha lo ding cih om pah lo hangin a pen lamet tam lo zaw mete. Mipi deih pen democracy le a kideih taktak US mete, US tawh kizop ding, US tawh kipawl theih ding pen kideih zaw hamtang mete, democracy nei ngan nei gam khat peuhpeuh inah. Tua hih mah bangin a Sente pen amau a democracy gam lo theithei tawh kizom zaw ci ni maw. Tua hi inah hih hang mah inah zong pen a suahtakna ngah luat taktak ding zong Sente in a phal lo maw Kawlgam pen. Amau i phuaih sung mete, galkapte i ukna sung mah hileh zong deih zaw phial kha ding maw. Tua hi inah tua huhau mah inah zong MNDAA te nasia takin a khamna mete galvai lamah a hih zah takin a khawl nading thu a piakna pen hih hangin zong tampi tak kihel ding maw. Tua hi inah hih a Misia tattute pen a vanleng na leng dongah pa maw, vanleng sung a na khempeuh a pa hih mah bangin ah, tu-in ah Kachinte khutnuai a om ta hih mah bangin Sente tawh pen Kachin pen kiho ding cih pen tichia mahmah hi ci maw. A sawt lo in ah Sen le Kachin makai lamte mete KIA te pen kihona nei kha thei ding hi. A nung in ah kiho ding gelna nei i cih khit mah bangin ah, tu-in bang thu piangto lai ding cih bel media hi ta leh thuthang ah bel kithei lian nai kei in maw. Sente in bel sap taktak na lian bel nei nai kei hi zongin ah sam ding cih bel tichia kha ding hi ci-in ah, a ki-upmawhna tamzaw hi. Na khat peuhpeuh mate hih Misia tattoo pha lo in ah kibawl thei lo cih mah bangin ah, Sente pen leitung a huzap nuam khat ahihna zui in ah na khempeuh mite i sangin a pil zaw in ah mite sangin ah a thei zaw ding a ut gam khat a hanciam mahmah laitak mate super power a deih mahmah Sen ahih mah bangin ah hih amau i pilna khan theih nadingin ah hih Misia tattoo REE pen amau a dingin a kisam mahmah van khat ahihna hangin ah amau pen hih Bamaw KIA te hangin a tampi tak suplawhna nei kha thei ding ahih manin ah, Sente pen Kachin tawh kiho ding hi cihna pen hih hang teng mah zong hi maw. Misia tattoo a pianna gam pen Sente a dingin ah a sipuazi piu ci di leitung bup a uk zawh nadingin ah hih pen a lam khat in ah a thupi mahmah gam khat ci, leitang ahi hi ci-in ah a kitheikhia maw. Tua hi-in ah hih Kachin-te pen amau Sen tawh nidang ciang ci ni, tu-in ah nasia tak kiho luatna hong neih nai kei phial le zong, nidang ciangin ah ci ni, mailam hun hong pai toto ding ah pen Sen le KIA pen a kilemna mate galdaihna bawl in ah hoih takin ah a kiho theih nading uh pen Sen in ah mai et mahmah ding cih pen a kilamen maw. Tua ahih manin ah KIA te lam pan ahi nungin a gen mate hih Misia tatu piannate pen amau a lak zawh tak ciangin ah Sente heh pongmawk in amau gamgi khawng khak. Ahi hang Kachin lam pan amau buai vet lo ci ni mate, amau zong khak behna nei lai no. Hih bangin ah hong khak nei uh hi le ci-in ah hih gamgi teng zong amau lam panin ah zong khakna nei beh lai ci-in ah i gensa mah bangin ah, bang hangin ah hih bangin ah Kachinte lau lo hiam i cih tak ciang Misia tatu pianna 100 ah leitung bup ah 50% pen hih Kachin gam Bhamo ah piang ahih man ci-in ah a kigen maw. Sente sipuazi pi pen Kawlgam ahihna le hih Bhamo a lei sumsum piang bangzah takin a thupi hiam mate i genna, hih hangin ah Sente pen zawm lawh kha thei ding, a nasepna uh nawngkai tuam mahmah ding hi cih a gen nuam hi a ngei maw hih Bhamo vai ah. Tuni-in ah tua Sen le Kachin Bhamo vai pen tua zah hi in ci-in ah tu-in ah a Zogam a thupiang khat ahih leh pen hih Tedim gam sung a Sia Thangpi a kici mate nungin ah a PDF Zoland in a mat ahi census vai in ah a mat. Tua pan a lampi phau in ah a khang a innte pen awlmawh lo tak ci dih a zik phei mang in ah a khang a innte pen phulsuk mang maw. Ahi a hih video a i muh dan mah in ah phulsuk mang in ah inn khat bang kicimsuk hel lo hi ve. Amah khang teng pen kensuk mahmah in ah hih a zikna leisai bek hi lo, suangtum golpipi zong om ahih manin ah, a zik phei mang lel, tua pan ah tua hih takah inn omte a kigual phei mate, a Siangsawn le Sakollam veng kikal ah inn om pheite pen amah 2015 kim khawng, 2015 kim pawl in ah guah tam luatna hangin ah Kahngen lam pan mate dongtuakte i om nading ah inn a kilamsak ci ni. Tuate pen phulsuk mang in ah ahi Sia Thangpi, Kam Lian Thang maw minpi. Tua pa in ah bang a nui lahlah lai hi ci maw, nui lahlah lai in ah hih pen kumpite a hi lel ei cih dan khat in ah bel a awlmawh lo tak ci ni mipite. Tua hi in ah zik phei mang in ah hih inn nih bang bel a sia ta hi ci maw, khat bel puk khin in ah khat bel a sungah suang in deng gawp a sak lampang kawm khawng pen. Hih zik phei gawp in ah, hih inn pen a kizom deudeu hi in ah hih ama i lampi zik a patna lam mate inn nih teng pen hi in ah pai pheiphei lai le zong tampi takin ah thuak lawh ding hi ci maw. A zikna pen khawl sawm hi let het lo. A khawl ding bel awt kei le khawl kei hen la ahi zongin ah a khang a innte pen bangci leh sukha lo ding hiam cih a ngaihsut ding maw. Hih bangin a lungsim neih liang zong bel bangci lungsim amah hi le zong bel a kigengen mate na a sep ciangin a zong a hoih in a kigen ngei lo. Hi lele hih pen hi khempeuh i theih hi na maw. Tua hi in ah hih bang lungsim neih pen Zomite sungah i neih khak zong a dik het lo maw. A pilna pen pilna in a zang lel hen la hih ama i sepna hangin a mi a bangci dih a nawngkaisak kei hen la, hehpihhuaisak kei le hi lel hi in ah. Ahi a zik phei mang hen la hih ama i lei nente nawn kei le bel amah bel a sum tam ve maw, nawn thaman a sum a man ni kha ding ahih manin ah tua khat in a zaw gel hi kha ding hiam, a budget tawm ahih manin ah ahi thei ba sem mang hiam. Ahi zongin ah hih a kikaih kei le zong sep loh ding hi lel in maw. Mi i an nat nading, mi i khitui luan nadingin ah a tua Zogam thupiang khat hi in ci in ah a mailam ah hih bang om toh nawn loh nadingin zong Zogam sungah hih bang lungsim deih nawn het khang in ah a tua tuni leitung thuthang le Zogam sung tua thuthang vai i gennate a tua zah hisak ni in ah mailam ah zong zom to zel lai ni la maw. Thangpi a mimal kim tungah zong lungdam mahmah hi leh.